Let our brother Abraham rest in eternal peace. Naende abanto baminto more igaa, motegerere etimu ekorokwa ng'a Gen Z. Politics has changed. Ngesinyu, maete, nkorasinyune ng'a nki abanto bakwebera. Let's notice, don't. Nonya abanto abo nkorigia obogambi mwaberire aa korwa magega. Siasa yachenchire, ebinto bire online, bire political, bire everywhere. Let's listen to what the world is communicating. Tobwati abagaka aba bono barosire ebise ebi naye bigocha gochenchia ense eye. Bategererwe bakorerwe buna bagotegerera, tari bo baminto gaki, buna bakoboria. Eyio tari segi, eyio tari siasa. Nyasae abasesenie mwensi, ning'o oyio ogotiemecha te? Abaminto mwacha gotoa pore mbuya more? Mbuya mono ase ogocha gosindikiza oyominto rigego orarire. Ase amarieta ago nkorokwa Hesbon Mang'ero Nsomu, inche oria embura embe yabo getutu. Inche oria ngocha nateba chiabagoire, naende chiarire chibando noo chisaransete. Inche naboretie chikura nkaba namba isato, omomura oyo agatotinera inse, tiga tomoe ribaga akore egasi yaye, nonya nogero naete ogero ribaga agakora egasi. Tari bo? Tomoe ribaga akore egasi, naende egento ndatebe, chikura ekero chiraike, ntoche kera omonto aonie chisera chiaye, Oyokoira aire gose naki? Ee, ase efamiri nkonyande chilifu isano, omonto otochandire ere nomochumbe tobwate, otochandire pi, yaani ntomaeti ne contract agokora, gose ne obochumbe are. Igo bono onye oagete yes, agende abere Nairobi, twamoeire erusiko, takora egasi, emiaka eye ebere yatigaire. Iga iga echi bagorete, naende echiraire ororo, chiarire chibando etotaete korema, tosimeke chibando chinde. Abanto baria mokoboria obochumbe, twabaire orusiko, inchuo mokonye abanto ba Getutu Chache North. Mbabwati mochumbe, kama mbaya mbaya, mokonganya roche iga aria, momanye moche mwebangete. Ase amarieta Engineer Richard Mwebi, oyokwang'a korwa iga aria Nyagesenda, naboretie ekerogo ki'obochumbe Kitutu Chache North. Mbuya mono mokang'a chikura chinyinge nkaba namba gwani. Kingochia goikaransa ekerogo nkainyora omogano oria bwa Okanyang'au na Okanyambu. Okanyambu abwatete ekemincha kie ki'Okanyang'au riria ngochia goonchoka nkaranse ng'a kai tong'ikaransera. Nkanyora okanyambwa otonyire korwa ekemincha oikaransire. Lakini bono iga natagete kogenda koti, ngatebia Chebukati aigore esaba, akaanga. Abanto baminto naigwete ogoteba ng'a nabatomete momwakere Yesi. Mwamotomete aake Yesi? Iga achiete akang'aina Ruto ng'a abanto babo getutu bantomire ng'a ake Yesi. Bono esaguri motamotomete, naende tabasageti, obaire Yudasi. Ninche ritoko ng'ombe. Bono naigwe bagontebia ng'a mondoka ritoko ng'ombe ritagete chisiiro. Bantebia ng'a bono naye ore acting MP Kitutu Chache North. Bamana gontebia iga, mwandoka Naomi, ekiagera nde omoremereri. Omomura naro otwachorete okorokwa Jafeti Nyakundi. Omomura okorokwa Jafeti Nyakundi, kera aboreti chikura 2022, na inche natagete koboria ekerogo ekio, etwarenge chimori ibere, emori ekoria chinsiaga na emori ebazenga. Lakini abanto baminto aba bagantebia naki omomura oyo toraisana, mwankaneti? Bagankania bagantebia engaki etari yao, togasapoti omomura oria ominto okorokwa Jafeti. Lakini Jafeti ominto namorora moiso onde nache iga, akaigora elapu iga amanyansi. Tokoigora elapu obeke chi chitap nyamansi manyansi etabwati amache. Gaki nokore egasi ekamuna eyio? Buna mwacha abaishimiwa, mwacha mwensi pi, mwarebara mwachera ase oborigegu. Rigegu oyo arenge omonto Jafeti ime mono, lakini rigegu ochire engoro ime, omosike Jafeti atamokonyete nonye nekemo. Igo nkobekera Jafeti ominto enotice, omomura oyo natara naye, nere onkaneti timbori chikura. Agantebia, Bazenga, 2027 inche Jafeti onsinyire, soa ekerogo, boria ekerogo ekio. Na abachumbe baria bonsi bakoboria chikura gabo Getutu North, akina Arege, Ritoke na Bazenga noro aa. Bono buna moroche Basenga anyure amabere iga, aigotire, taisaini ekero geke? Mbarenge bagoteba Basenga taisaini ekero geke? Gaki 2027 Basenga noo are, inche mbwate ase omwana oito ki bagendi, toire bogetutu aito arai. Mbuya mbuya mono Nyasae abaseseni. Naki onye tokorosia chisukuru, twarosia ebirasi bikogu biragwere abana, ayio namagoso. Tiga tokore egasi erakonye abana baito. Naende baria bagoteba ng'a yaya, ng'a karatiga kende nkeraba bobe, tiga toganye chingaki. Bono ekero ekero eyanga yansire gochwereka, igo ogotiga ere pi obe isiko bosa, gose okoyebarera mapema. Bono goika tokwane mapema, binto mbiri buya, bogetutu yaito teri buya, ekiagera oborai boro mbori buya. naende goika bochenchigwe. Onye abana abasinini bakoimoka bateba Kenya teri buya, bayeonchora boka. Nonya nomochie asore gokonyora abana bachire amo babwatanire, iga amagoso naro. Onye omochumba ogocha aa oborie abanto emekutano, mbeke yes gose mbeke no, Bamotebia, Beka no. Goika Nairobi obeka omanya goteba ng'a inche omoraisi nare gokorera egasi. Nere okorigete gose intwe tokorigete. Ng'o ogwenerete gotegerera? Omonto omanya gocha omanya goteba ng'a yaya nachire, ng'a mwantomete bono nairanire, naretire chibesa mbasere. Inki shilingi mia moja? Mwatiririe ebango motagete koura abanto mpaka amaremo, omanye gocha otebe ng'a nakwabere shilingi mia moja, mia mbili, kobasera. Gote nonya intwe nabo togosera, naende totaibeti korwa CDF, tiga ntigere abwo gochia naende riraisanire. Mbuya mono. Haya, haya, haya. Bwana Yesu asifiwe. Onye gwacha nokoboko gaki nkorere iga. Mbuya mono sana. Rero igo twacha igaa korera omwana ominto oraire rogoro aria okorokwa ng'a Abraham rigegwa Osero. Abraham nomosani one bw'ogokumia. Ekero nachete igaa korigia amang'ana ye chikura, ekero nare korigia ekerogo ki'obogavana, omonto omotang'ani naomerete iga are korokwa Abraham, ekero nare go constitute etimu. Lakini abanto b'etaoni bagantebia ng'a eri ne ng'o ng'a oyio nomosayansi bw'etaoni kwaumera. Lakini ngaisaransa, nkarengereria ngakwana na Abraham, akang'orokia buna nkorosia etimu. Igo siasa eye nachagete mpaka buna naikeire iga, omwana oria ominto oraire aria nere ong'orogetie. Inche rero tindi gokwana siasa igaa, ase eng'encho oyo nomwana ominto oraire. And nainche am mourning. Natomugana nabasani baito bande. Abraham ekero kware komoakera esimi botuko, aakogotebia ng'a nonde igaa na Nyabate, kwani Nyabate. Ekero akoorire, omana koenda eclimax, momanyete eclimax ng'ai? Gotebia omogambi ebinto mbuya bire, nagamba nomweshimiwa onyonka, okoe ebrief, omana kogotebia bono Mpesa ekore bo, naende yakora bo. Abagambi aba bonsi buna baikaransete aa, mbakagambire nomweshimiwa Abraham oyo. Ako make sure ogambire Nombeta, ogambire na Kibagendi, ogambire na kera omweshimiwa aranyare kogamba nere. Omong'ina Donya, thank you so much for what you have done. Mbuya mono sana ase okoa Abraham emeremo kwamoete. Naende omonyene esese asibe esese yaye. Nare goteba iga, omong'ina Abraham, omong'ina Donya, aye ase abaeshimiwa bonsi baria bare ebirogo, Aye nkwaroche omomura oyo Abraham, okarora etalenti yaye, okamoa egasi. Igo we thank you for that. Naende egento nkogosaba ase ribaga riria Abraham abwate ase efamiri eye, whatever you can do, oiranie okoboko naende ase omochie oyo, erinde omochie oyo ogenderere bosio. Korere ngoteba iga, Abraham had abasani across the county and across the country. Every time nare kogenda iga aria Western ase omosani one okorokwa Senator Cleophas Malala ore omo Secretary General o UDA nantoma gocha. Omweshimiwa Malala iga ng'a shilingi elfu hamsini ndete gocha ase omochie oyo. Igo togoakera omweshimiwa Senator Malala mbuya mono sana ase ogotambua omwana ominto Oyo osirire, orarire, chibesa echi ngochiena naende gocha, ngoika chire. Eria kabere, omwana onde ominto naro orenge korigia oboseneta, okorokwa ng'a Okeng'o Nyambane, Joel Okeng'o Nyambane. Mbabeke okoboko, na rero nang'a shilingi elfu kumi nkoreta gocha ase omochie oyo. Omonto onde o gatato iga akorokwa ng'a Omweshimiwa. Arwasa. Omweshimiwa Arwasa nere gakorwa Kitutu South. Ngoteba are ng'a obwanchani, omorembe, gose naki? Omweshimiwa Arwasa nere nang'a shilingi elfu kumi, naende na ntwabwaterana togatoma chibese chigacha goagacha enyomba igaa. Omoerio pi, na inche nkorunda echiana enke igo, ntwabwaterana tokaagacha enyomba ase initiative omweshimiwa oyio nkachagete, eyogoakana labourers. Lastly, korunda eshilingi elfu kumi, chionsi igo chikoba shilingi elfu tamanini, gochiena naende gocha ase efamily. Inche igo nacha korera, naende igo ntagete mokwani onde bwensi ogokwana aa, ntobasa koria chiira chi'oborimo. Abrahamu gatiga abana abake, otigire abana babere, omwana Larry na omwana Debina. Igo ngoteba ng'a ase mokonyara na baria more abaeshimiwa, Koranche, naende tari baishimiwa boka, nonya nabanyakenyoro. Ekero okorora omwana o Abrahamu agoeta, moe ritoke arie, ere buya gose ere bobe. Tiga tosabere efamiri eye. Naende nyakara, nyakara tenena. Naye omomura iga abwo ase omochie oyio torigereretie. Omochie oyo mang'ana tabasa koba oo. Inche I will tell you straight, ing'a of course mobwate amang'ana aino buna efamiri, lakini make sure that you offer leadership in that family. Ntobasa koigwa mang'ana ande onsi. Barenge bagosabera omochie oyo iga, tosabere na nyakare oyo iga atware enkoro enyororo, erinde amang'ana abere buya. Mbuya mono sana. Erio omoerio pi, na inche monsabere, ngaki eria narigetie obogavana, Mheshimiwa Onyonka oyo nere tokobwatia mono, agantebia ng'a yane omokore korasuka magega ake. Nkairana ake, lakini bono ekerogo nare korigia ekiange esofa, Bono rende nimbwate agateni are ase ngoisaransa Nairobi ase eparty ya UDA. Lakini buna ndoche gochia bosio, Mheshimiwa Manduku nateba ng'a nkorigia are ekerogo kende gochia igoro ki'obogavana, keria agocha koruta nse, na inche nganyete arute nchore. Ere buya gose ere bobe? Mbuya mono sana nsabere, togenderere gosaberana naende tosabere omochie oyo, Nyasae abasesenie. Nonye tore ase amabe nabakwanire mbuya more ase amarieta inche nkorokwa buna Don Bosco Ooga Gichana. On my behalf ye family yane naende korwa ase nare korwa Marani etwareta amagomba amanene gocha ase efamilia ase ogosiria omomura egesora rigegu. Rigegu has been our friend, has been my friend for all these years. Buna mwaigwa titi koirora Aria abande bakwanire, he was a great man, he was a good man. May God rest his soul in eternal peace mpaka engaki eria eraike toromerane naende engaki ya kare na kare. Inche tindi gokwana siasa, ntete kwerani buna mbuya mono, inche naborete ekero kiobochumbe, Kitutu Chache North, Independent candidate aramanyane arenge enyundo, abaria bang'akerete ekura nkobaenareri buna mbuya mono Nyasae abasesenie. Na baria batang'akerete mbabwate esababu, nainwe nkobaenareri buna mbuya mono. Ase bono iga inche egento nare kobasaba ng'a Nyasae naigete gochora omorai Oyio bono ore getii. Tiga tomoe chingaki akore egasi. Engaki eyio keraike 2027, basenga ndoche ng'a kwogire iga iga kwomanire mono. Engaki eyio keraike nabo togosoka ereport form. But for now gaki tiga tomoe ample time, it's only 2 years arakore emeremo torore. Tari bo basenga? Eh? Na Kenya bono ase yaikire, mwaigwa amang'ana a Gen Z, Kenya will never be the same again. That much I know Kenya will never be the same again. Inche egento nare kobasaba Gen Z, ntobwati Kenya A na Kenya B. Ng'a toise Kenya eye ng'a toganye gochia Kenya yende. Kenya neye tobwate. Etogosaba Nyasaye apeane hekima na busara kwa viongozi wetu ili waweze kutuongoza kwa busara na hekima. Tuki Kenya hii hatuna Kenya ingine, tutahamia. Taribo taribo igo tiga tosabe Nyasaye aweke Kenya hii kwenye mikono safi. Gen Z pia wao tunawaelewa. And I said Kenya will never be the same again. Kuanzia leo hii hata kuna mtu kuitwa mheshimiwa ni mtumishi. Watakuwa wanasikiza nini wananchi wanataka. Wakifika bunge wanapiga vile wananchi wanataka na sio vile wao wanataka, sababu wananchi ndio matajiri wetu.